Jotono sarik kaham, chini Tiprasa ha tai dophano hamjaknai joto takhuk tai bukhuk songno sarik kaham yapharo. Tini ang kok thaisa sanani muchungmani hwnkhe omo hai si. Miya phro Dilip Debbarmani netritwe Tiprasa Council hoda hwnwi kaisa borok press meet khaimani nukha. A press meet ni borokni kok silsamung khe omo haino je Madam PK ni mungwi borok kok silsakha je Bubagra Pradyut Kishore no Bubagra tani hoya, omono borokni kok bathama. Phari tabok point go phailainai. Khwnadi Dilip Debbarma, Pradyut tabok rajtontroni raja ya. Tai tabok rajtontro bo wngya. Boni porichoi tabok khoroksa rajnitini leader. Tani hinkhe bo tabok rajniti go ongkhorgwino Tipra Motha bo boni twiphang baino tisakha, Tipra Mothani founder tai khoroksa MDC. Tabok bo ADC go election pass wngwi tabok bo MDC. Aboni bagwi bo tabok rajniti ni leader, political ni leader si tabok. Hinkhe political ni leader hisabe no boni porichoi tabok rojaknai. Bo raj poribar ni borok hwnphano bo tabok political haphargo ongkhorjakba bo political ni porichoi baino bo sinijaknai. Tabok rajtontro bo wngya, tai rajtontro bo kwrwi ba, tai political ni hapharo se phaijak hinkhe bo tabok political ni sinimung baino bo sinijaknai. Chwng nugo je India ni Pradhan Mantri kotor kotor tongnairokno tabok Narendra Modi ji Pradhan Mantri, Narendra Modi ji hwnjago, sir hwnjakya. Hinkhe chini President Droupadi Murmu ji, bo bo haino Droupadi Murmu ji hwnjago. Thik bo haino Pradyut Kishore bo haino Pradyut ji no hwnjaknai. Oro tabok gonotontroni salo, gonotontroni jugo kuno raja kwrwi. Bo rajtontro, bo raj family ni wngwi mano. Phiyaba bo tabok raja kwrwini bagwi tabok raja hwnjakya. Buini state o bo kwbangmano raja tongo, rajbongso tongo, kintu borok bo haino kebo raja hwnjakya. Tai kaisa kok, Pradyut Kishore bo haino Tripura ni baire thangkheno bo ang raja ya hi saigwi si tongo. Phiyaba nirok hwnkhe tabok rajtontro tobo muchungma de kwlaikha na twma wngma khlaikha samaya raja hoya hwnwi Madam PK no nirok kok silsago. Thik ase, nirok hai hwnkha, thik do. Nirok hajakla hamba bubagra hono muchungla ha. Do, thik ase. Hinkhe naidi tabok. Tai kaisa ang kok muito maro muchugo, muito khlai roni muchungmani hinkhe omo hai si. Bono hwnkhe le bui Pradyut Kishore sasi ma holiya. Bo khe blemno salbrwngno Madam PK no bukhuk bai attack khaigwi, mung khugwi bo attack khaigwi, mung khuyai bo attack khaigwi, biyak bai bo attack khaigwi, kwbangmano gari tokhru rokha, bu rokha, tok rokha, nok soksa rokha wngwi tongmani. Nwng aphuru Tiprasa Council hoda biyang thang tong? Tiprasa Council hoda nwng biyang thang tong aphuru? Jobab rwdi. Ang jobab naigwi, tai lukurokbo joto jobab naigwi. Tiprasa Council hoda, nwng nirokni o Tiprasa Council hoda khamani, abo ki Tipra Mothani B team de? Jodi nwng nirok somajpoti hwnwi nirok wngwi tongkha, hwnkhe nwng nirok oro political hapharo nirok interfere khaiyani kok kwrwi. Ta khaidi. Political haphargo bo bo haya honai. Pradyut Kishore sabrang buino hoi tongo, bui khe chup khe ma tongsinai hai de, omo boroni ain? Ha? Boroni ain? Jobab rwdi. Joto jobab ma rwnai, sudu Dilip Debbarma sini ya, joto jobab ma rwnai. Boroni ain, boroni ain nirok khe mankha. Pradyut Kishore je buino sabrwngno hongwi tongphro, madam buino le dure thak, madam PK no kaisa si kwbangmano honjak, phutla sok, phutla rabwi sorojak, gari tokhru rojak do, thik ase, aigele do opposition party ba. Hai phano wngkha. Tak BJP o phaigwi bo Tipra Motha ni jala, Pradyut Kishore ni jala bai ni je TPF hatai dophano phiyoknai hinwi tangwi tongmani sadano 8 bosor wngwi chwng tangwi tongo, kosto khlaigwi rang puisa swbai laigwi sakni rang bai khoksa phano nirok romani bo kwrwi, kebo romani bo kwrwi, chwng je boni loge o tongnai bo kaisa no chwng rang kholaigwi chwng sakni o ha dophano phiyogani hinwi chwng kosto khlaigwi chwng khlai tongo. A jorago Tipra Mothani founder Pradyut Kishore bu rokha, tok rokha, nok soksa rokha, gari tokru rokha, ha, meeting siting sa khlai romaliya, khlai maliya wngwi tongphro. Nwng Tiprasa Council hoda biyang thang tong? Jobab rwdi, biyang thang tong aphro? 8 bosor wngwi chwng khlaijak, kintu ma khailiya. Hai wngwi se chwng oro tongwi chwng ha dophano samung khaini hwnphano chwngno khairoya. Borokno khailang sithwng hi chwng political o phai pai ble, Madam PK ni netrite BJP o phaigwi. Phiyaba ta haini hai BJP phaigwi. Tamani bagwi boni ungklok ungklok riphrai phai phi tabok Madam PK no. Madam PK no tabok haini hai attack khai phai. Bo bo personal enemy de. Ha, boni bektigoto sotro de wnglang Madam PK. Na leader torjak kirigwi. Leader boni sai kuchuk wng tongmani bagwi de bo taisa down khaini bagwi omo ha khlai tong. Boni je chal cholon, boni tong, kokthai bai hinkhe omo haino nukjagwi tongo. Sabdan. Omo hai khe Tiprasa Council hodarok omo hai khe kok samani belai khe chaya. Nirok jodi somajni, Tiprasa Council ni si hoda hinkhe nirok both side nirok dunu dike si kwnwi no, bainwnwi dike nwng nirok nojor rogani bata. Nojor rogani bata. Hai phano se oro nirok rajniti go interfere khaimani belai khe chaya. Rajniti ni haphar rajniti bui khai tongnai. Nirok somaj, somaj no twigwi tongnai, somaj, somaj no twigwi tongdi. Do, somaj no twigwi tongnai rok ba chaya hwnkhe rajniti go pha hokha. Nwng bainwnwi hwndi ta. Tama Pradyut Kishore khai tong phuru le nwng mokol mukumui tong, khujugo tama thepajak tong ba, khujugo tama sorajak tong bai ba nirok. Tabuk Madam PK thaisa Pradyut hoya, Pradyut homa bai nirok khe bwsago bis kajak phaikha hai de. Ha? Bis kajak phaikha? Bono bu rogwi, tok rogwi tongnai tong phuru le nirok biyang thang tong ba? Nirok le somaj ni bohiskar khai rohorkha madam no, Madam PK no. Tabuk boroni somaj ni tai waisa nirok bohiskar khaini, waibwswk khoroksa borokno bohiskar khailai nailai tongkha ba? Ha? Nirokni keboni pha bai bo bachaya, boni pha bai no bo bachagwi paitwi payatwi bo khlai tong le? Ha? Tiprasa Council hoda nwng nirok twma B team de, Tipra Mothani B team de, na Pradyut Kishore ni secret ni je group de klai, ha? Bo homaya no nirok honai ta, bo homaliya nirok no horonai. Omo hai nukjak tong ble. Belai khe chaya. Omo tei hai khe mangno wngkha hinkhe o somaj, o Tiprasa somaj tabokno dongso wngwi thangnai. Tai besi dwkya, 5 bosorni poroi dongso wngwi thangnai. Kaisa rajniti ni borok ya bwle, kaisa somaj go joto rajniti ni no tongo. Joto rajniti ni borok, nini somaj ni borok go podre pod rajniti khainai tongo. Nirok omo hai khe kaisa side rongwi omo hai kok samani belai khe chaya. Belai khe chaya. Nirok je buino Pradyut Kishore hoi tong phro khe khunjugo twma muthujak tong ba ha? Twma muthujak tong? Tabole ta biyangni pwrwi se ang khai phailai khe ba, Madam PK thaisa kok thaisa sama bai ni. Bo khe jepha hoi hare sinai, nok sok roi hare sinai. Ha? Apu, pukri go a bithi roi buthargwi hare sinai, rubber bagan hok rogwi tong hare sinai hai de. Nirok twma, ha? Twma bichar. Mwtai sano nirokno omo khai glak. Mwtai sano nirokno yakar glak omo hai khlaigwi. Omo hai khe bichar ta khlai di. Nirok somajpoti hwnwi nirokno sorbe sorba hakhe ta uansuk di. Nirokno sai kuchuk taibo tongkho bui. Taibo tongkho. Omo hai khlaigwi kok ta salai di. Ang khe srai srai sanai jat si. Omo hai tongmung bai hoda dopha khagwi tonglai maya. Jodi no nirok Pradyut Kishore no bubagra horo muchuk hwnkhe tabuk rajniti yakaro di. 6-7 din bisingo Norok yakaro di, chwng bono bubagra hin honai. Bo kuno pot kwrwi, kuno pot kwrwi hinkhe bo rajnitiko kuno involve kwrwi hinkhe bono chwng bubagra honai, bubagra ya phano tabok bubagra ya bo. Bubagra bongsoni, raj bongsoni borok si. Phiya ba norok bono bubagra, bubagra salai tong. Bo raj bongsoni borok si, bo kuno bubagra ya tabok. Hai phano norok bono rajniti yakaro kha hinkhe chwng tabokno chwng bono bubagra honai. Phiya ba bo rajniti ni borok, rajniti full haphargo phaijak, aboni bagwi bono rajniti ni hisabe no bono porichoi rwjaknai hai si. Bo buino hotwino, bo buino haya sabrwng sagwi tongtwino, bo bo bui bai sajaknaino. Omo kaisa muito narwk di. Jodi no omo hai khe soijo khaimaya, dorjo khaimaya, bui bai haya hojagwi dorjo khaimaya hinkhe yaka di, political yaka di, kwchang kwchang tong di. Omo hai khlaigwi bo ble buino honai, bui ble no bono ma hoya, omo boroni raida ha, boroni raida. Omo hai khe ta sadi kokno. Tei kaisa kok, Dilip Debbarmani kok. Dilip Debbarmani nukhungo si buini dophani bwrwi si sok sok. Bo si boni bwhwi. Phiya ba bo si Tiprasa Council ni leader phu. Taile Tiprasa Council hodago tai kebo upojukto kwrwi de. Ha, pura puri joto Tiprasa nukhungo bwhwi wngthwng, bwsa wngthwng, thung paroi Tiprasa wngnai rokni bisingo kebo upojukto kwrwi de leader wngani. Tamani oro wainjwk bwsai, bwhwi wainjwk nanai le bole oroni emong lang ba. Boni nukhungo si Tiprasa pura puri culture kwrwi bole. Bahai khe bole oro tabok oro leader wng tongkha ba. Jobab rwdi. Oro joto achukjak, oro kurung kuthung achukjak chwng kwbangma nugo. Norok joto jobab ma rwnai. Stand point sadi tabok. Pradyut Kishore ki rajniti o kwrwi de? Na rajniti hapharo de tong? Rajniti haphargo tongkha hwnkhe bo rajniti ni tongmung bai ni bo bo buino hongo, bo bo buino honjaknai. Jodi ni hongrogani musuya hwnkhe 5-6 din bisingo no nwng nirok Tiprasa Council hoda song nirok bono rajniti yakaro di, chwng tabok no bono bubagra hwnwi mane nai. Tai kok sagani tongkha hwnkhe taibo sanai, aswk sagani ani kokno mwthakha. Hambai.